Diambu i. Marga Pasaribu. I do. Malu do hape. Ise malu? Oh. Mau mana senang binoto marga ni bapak niba. I do, bro. Ba i do, Pung, ba ise be? Kan ompung sian. Ndang di ompung be. Happy ke moro helam. Tahun dua. Sada. Dua. Na i sonon, na i Jakarta on, marga Sitorus. Hela ni ompung. Olo. Jadi molo anakmu ison. Anak. Sada. Sada dison anakmu di Jakarta on. Oi, huta di. Oi, ompung si Tania do ison. Jadi molo i huta. Molo i huta, helam sada, helam dua. Marga Pasaribu dohot marga Nainggolan. Anakmu sada. Nggak usah. Pung ise be, Pung, goar, Pung? Diri jatuh nanti saya. Pung Sidika. Anakku. Ompung ise dokkon i? Ompung Sidika, ompung anakku. Bapakku. Yang na si Beni, si Tanti. Si Tanti, si Tanti. Omak ni Sidika di. Jadi i do na helangku. Alah, hela ni. Pahompu do i. Pahompu di. Alah. Turun dulu kau. Pahompu sian anakmu di. I do, oke. I do. Sidika. Oh, omak ni Sidika pahompu sian anakmu di. Aku keluar. Tidak, aku ke sana. SDN kan? Jadi molo i dokkon, molo i, nga piga, molo i dokkon angka pahompum, nga piga pahompum, ndang ingoton be, Ompung? Ah, enggak. Alai pangutna do. Oh, ini sedang ada ingot pahompum goarna. Ndang oke, oke. Itu sopak itu naman kuli. Nanggo sada. Ndang tong goarna pe nanggo sada, pahompum i nanggo sada. Hah? Poles seleksi do. Mbak. Iya, Mak, saya godang. Saya godang. Water pen. Nga pinomparmu nga ra 60. Oh, 60 pinomparmu. Ni, ise ma goarna, Pung? Oh. Oh, iya. Ikut cucu nak. Mau sama mama. Kenapa? Mau ngomong sama nantulang? Mau di sini. Alai nang jago do parningotan. Nomor dua. Ini dong jago yo. Sian di mana, Pung? Sian di mana? Dari mana? Ngerti pokoknya bukan. Nga, Pung, akhir na tu parningotan ni on. Emang be, nga. Songon i pasu. Ai songon i lagi dia. Ai lupa, lupa. I do, ona. Ona. Bereng mala so boso na iningku mengise be. Nang saya. Baneran ma i, aha ni. Sian ompung i sian ina, 12 ninim. Bah, bereng di. Konon na malu hape. 12 kan? Sian tulang on. Sada, tolu. Sian kardusnya udah jebol. Nang uda Sililis. Sian nang uda Sililis, sada, dua, tolu, lima. Lima. 10 pira lagi? 10 tambah Papa. 12 kan? 16. Papa. 10. Katanya. Papa, katanya deh. Udah aku di situ. Udah, udah. Sini aja. Mama bisa andong. Makasih. 19 ma ini sudah, Pung. Sudah, Pung. Wah.